Ah, oh, dapek. Kau indak, kama kau kelega. Alah, kalau mulai tu nah, beko kau tibo urang padia lah. Ndak sapo kan lah, gitu loh, nan tibo tu. Oh, duduak siko dek, Bawah misi. Nah, ulang baliak. Bapitih, Pak. Ketek masalah. Ambo ingin mayakinkan ande-ande, uni-uni, etek-etek ambo siko, apa-apa, mayakinkan nan ma nan bana bulan ko sabananyo. Tahun Hijriah nan bana ko, apo tahun Masehi? Kan iko nan ka kito cubo tes, uji kebetulannyo, kebenarannyo. Baa caro mauji ko, murah bana mauji. Kini bulan September. Ari nan kabara kini bulan September, Pak? 15. Kalau 15 tu, ari nan ka-15 tu, Pak, kiro-kiro bulan gadang tu ketek. Alun ngerti awak itu dah. Ulang liak. Tanggal 15 ari timbua, kiro-kiro ari tu Cubolah, 15 ari timbua, kiro-kiro bulan aluih tu apo gadang? Gadang. Kalau bulan Muharram bara ari timbua kini? Mulai tiko Salasa atau lah. Kalau di ambo Kamih bilang aneh, lewat Salasa lah, nasional Jambi ya. Salasa, Gabaa, Kamih, Jamaik, Satu. Barati limo ari timbua. Gadang bulan ko ketek timbua ko? Ketek. Cubo caliak lapangan. Kalau batua bulan Masehi, barati bulan lah gadang kini dek ko. Kalau batua ko, ah. Ko fakta ko, Pak. Ndak bisa dinaun, ah. Kalau batua bulan Muharram, limo ari timbua, caliak bulan. Nan ma kini nan batua kiro-kiro bulan tu? Limo ari timbua nampak bulan tu, kiro-kiro kini sagadang tu, apo 15 ari timbua? Limo ari timbua. Barati benar bilangan Hijriah atau bilangan Islam. Baa caro mauji ciek lai ko? Caro mauji ciek lai. Kini ko bulan September, tibonyo di bulan Tabuik. Kan bulan Tabuik nan turun ni, Pak? Lah, kan bulan Tabuik, Pak? Bulan September, bulan Tabuik. Bulan Muharram juo bulan Tabuik. Cubo uji. Taun ka tibo atau taun di balakang ko, bulan Tabuik tu September apo indak? Indak. Tapi nan bulan Tabuik tetap bulan Muharram. Berarti, Tuanku, kalau testimoni di lapangan oke-oke saja, mako nan batua tu bilangannyo bilangan agama Islam. Jadilah, kalau awak puaso tanggal bara ko? Tanggal 1 Ramadan. Tiok tanggal 1 Ramadan. Bisuak ko puaso, misalan contoh, 1 September tahun ke depan, liek muah 1 September jo puaso tu? Tando bilangannyo tidak benar. Oh, nyo kan perputaran matahari tu, ko ndak ado peduli awak tu lah. Nan jaleh kini ko namonyo bulan. 12 bulan. Kalau bulan awak juo 12 lo, lai takana dek awak. Muharram, Sapa. Nan turun sakali ko. Kanok dek awak. Lo liek Muharram, Sapa, Rabiul Awal. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sa'ban, Ramadan, alai, Sawal, alai duang. Ndak tantu dek etek tu doh. Ini wajib, pi kok September. Sudah September alai ndak tantu doh, ado air tu doh. Ndak usah tu. Kini September, ah, sudah September lai ndak tantu dek den doh, ndak badoso doh. Pi, kini ko Muharram, sudah Muharram apo lai? Ndak tantu doh tunggu, badoso. Baru tu, ini agama Islam, berarti awak ndak tahu jo Islam awak. Sudah siang subuah sumbayang lai? Ah, yo mati lah kau ndak tantu jalan. Sudah sumbayang subuah, sumbayang lai ndak jaleh awak lah. Aduh. Ajo kau bayo, ajo masuak lo ka anu kau kan. Masuak lo ka YouTube. Ah, den lah karajo ko sudah den. Iyo lah tapaso ka Malaysia sagalo macam. Dia karajo tu iyo karajo. Ah, tu lah di komen urang tu. Alah, ya. Jadi, Tuanku, kalau yang betul, yang bana, sampai kapan pun tetap bananyo, Pak. Tapi kalau yang salah, sampai bilo jo tetap salah. Sikolah kito nan takicuah di nan tarang. Awak di, namo ko, diracuni. Dengan apa? Dengan ilmu-ilmu yang menduniawi, sahinggo kito lupo kapado akhirat. Caliaklah, apo kecek Inyiak Zul MZ dulu. Kalau ingin menghancurkan Islam di Indonesia, tidak perlu meruntuh masjid, ndak perlu menghancurkan pesantren, ndak perlu membunuh ulama. Tapi baa caro e? Racuni pemikiran generasi muda. Ah, ko lah tajadi kini. Generasi muda awak umua 25 tahun ka bawah, rukun iman nan tu lai dah. Nan tantu lai kini kan jangko, ha. Zaman meneo, anu mana? Zaman malaniun, zaman sagalo, zaman neo. Ha, tu lai. Cubo tanyo rukun iman. Cubo tanyo mal Islam, mal iman. Cubo tanyo dinyo, Muharram itu apa? Apo keistimewaan bulan Muharram? No, I can of kepedan, gitu. Apo arti tu? Angku dak tantu lah, apo arti tu. Iyo. Cubo tanyo. Tapi sebetulnyo, maaf, Pak. Sebetulnyo kalau urang Islam, kito tahu apo istimewa Muharram itu. Baa mangko batabuik na urang di Piaman. Iko lah bacakak, oh, tabuik tu Syiah, haram. Sagalo urang Piaman diharaman, haram batabuik. Jo, jo, ah, Jokowi je kami isuak tu, Pak, je lah, Pak, jalan aja. Iyo, ambo ndak, Pak, ambo ka Aceh. Ambo bisuak barangkek ka Aceh, Pak. Ah, bilo ambo pulang ko, lah sudah kan batabuik, jo urang tabuik kan, mau kekek tu satu. Pak, jan caliak tabuik lai, kanai gaduah di batu. Urang lah tahan. Ah, bagi kito tu, Angku, Kenapa tabuik? Tabuik bukan masalah agama. Dulu yo Syiah mambuek ko. Tapi kini ndak, masalah tradisional. Wisata. Budaya. Ah, budaya jadi lai. Lah di mentradisi, lah mambudayo di kampuang awak. Ha, ditonton, ah, ko kebiasaan Syiah haram kecek. Nyo ndak tahu rahasio. Ah, jadi awak mancaliak tabuik ko, baa ko caliak tabuik, yo udah, karano lah tadi budayo awak, Piaman tu tabuik, caliak lah. Tapi kalau batabuik tu manimbuan maksiat, ah, ko baru. Baa manimbuan maksiat yang ko? Manimbuan maksiat ko misalnyo dengan batabuik tadi, mabuak, dengan batabuik tadi, bazina, dengan batabuik tadi, maliang, dengan batabuik tadi, tawuran, dengan batabuik tadi, bacakak, haram hukum malaksanaan tabuik. Sabab yang dihasilkan dek tabuik tu haram sadoalah. Sadang dengan ado tabuik ko ado pencopetan, haram. Dengan ado tabuik ko ado perzinaan bacewek-cewek, haram. Dengan ado tabuik ko ado mabuk-mabukan, haram. Dengan ado tabuik ko ado beko urang tawuran, haram. Jadi dengan sabab batabuik terjadi permasalahan yang salah, mangko hukum batabuik haram. Tapi kalau dengan hukum batabuik tadi, dengan ado tabuik tadi, silaturahmi terjalin, budaya naik, wisata income masuak ka Kota Piaman, mangko tabuik tadi jadinyo rancak menghasilkan. Jadi, jadilah kota tabuik wisata jadi. Kok murah mah, ah, tu urang batabuik tu urang Syiah, urang sasek. Astagfirullahalazim. Urang Piaman ma nan suko dikecekan sasek? Cubo tunjuak tangan. Wak kan ndak urang kota kan, wak urang kabupaten mah. Eh? Batinju apo mah kecekan, kalau Piaman kecekan sasek, cek? Eh, sia badoa nak kek deh. Batinju baa cito. Iyo, iyo, betul, iyo tu. Ah, nan baa aja jadinyo Piaman dikecekan sasek. Kini urang lah manuding lah bayo nah, tapi baa lai manjalasi. Nah, urang ko lah media ko lah jadi. Kini ko urang Piaman ko sasek. Di ma agamo tu nan urang laki-laki babali? Nyo ndak mangarati doh, bahwa japuik urang laki-laki tu untuak anak daro itu. Dijapuik laki-laki model ambo ko misalnyo 25 juta, murah ko. Baharago samo jo kabau urang Piaman ko kecek. Ya Allah, ambo maleh komen aja. Kalau komen ko samo lutak ko di paja tu ko. Buatnyo ko paja ele, ndak tantu deh mukasuik. Baa mangko bajapuik ko itu mano mangko manabuih parawan, aduah, kama lah peda itu carito tu lah. Carito tangku, mangko dijapuik urang sumando ado urang ilang 110 juta, bisuak inyo pai ka rumah mintuo itu, ka rumah awak tu, dibalian kupiah inggik, dibalian tarompa go 300.000, dibalian, anu namo ko, lesetik lepong ko ha. Ah, labiah 10 juta japutan tu tepek, Pak. Pinyo ndak tahu doh apo kehebatan urang Pariaman nan dicaliak e sisi buruak e nyo. Pi bia men lah. Baa kecek urang babasuang bia men lah. Nah, kito kambali baliak pado Muharram kaji tadi, Pak, eh. Ambo pingin tahu ibu-ibu, ambo ingin magiah tahu ibu-ibu, apa itu keistimewaan Muharram. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man sama fi asharal Muharram, baso awak, barang siapo nan mampuasokan dio akan 10 Muharram. 10 Muharram ko ari nan ka-10. Ulang baliak. Etek-etek lah, laki ngarti sadonyo. Uni-uni, anduang-anduang, ajo, etek-etek lah. Kalau ibu, ari Asyura, artinyo hari nan ka-10. Allahumma ya qabila taubata Adamu alaihi salamu yauma Asyura. Amin. Masih takana mungkin dek awak, eh. Tapi awak cukup dulu doa mungkin. Sudah kamu doa. Allahumma. Ya dong. Tu kan apa deh baik dah awak. Masalah itu sendiri yang di DPR. Yo maaf lah, Den. Itu badan. Enggak, kalau badan awak juga galak juga. Ah, lain Tongko. Siapo nan mampuasokan di hari nan ka-10 bulan Muharram, a'tahullah, mandatangkan akan orang itu Allah akan pahalo 10.000 malaikat baibadah, dan 10.000 urang mati syahid, dan 10.000 urang haji dan ndak salah tahun dulu iko mau sampai lah bulan Muharram. Singek baliak. Sabab undangan kami ko kan ambo lah pilihan kacok dek Pak nah. Banyak guru-guru pilihan kacok dek tu undang dek Pak. Kata kenapa tahun dulu leh? Itulah macam tadi mano rumah kayu lah kan. Itulah jadi rumah batu sado lah. Yo, dah masuk emang anu dia kayu tu. Etek, manga takana, etek, takana, etek, takana. Anjik, lulun tibo indak, eh. Awak lulun di suran beko, alah sudah basampaian tingga, tanyolah lai. Ha, ko lo, tibo situ kali. Ha, lai ado 10 minit, eh, tanang lah, etek. Tu karena tu mangala lamo nan etek untuak dikontrak lo, untuak. Iyo, nyo mangaji tek peraturan sekolah sabuik dek Apak, jam 9 sampai jam 10. Ndak ado pernah doh. Abdul Somad je tu nama hana tu, ah. Sajam je talok deh. Oh, tu ambo di bawah Abdul Somad tu, muanyo muan lo, asal cepek Abdul Somad. Ndak ado tu doh, ado lo kan diatur dek Pak. Inyo mangaji jo awak, awak lo diatur dek, alo dak kaji namo itu. Mangarengkang jo leh. Lah, ulang kaji baliak, Ibu. Nyo kaji wak saketek tapi berkesan, takana. Tu nan pantiang. Banyak melebar-lebar, ingin kami ndak bermanfaat, ndak ada artinya. Jadi, kato Rasulullah dalam sebuah kitab, barang siapo nan mampuasokan dio akan hari nan ka-10 bulan Muharram, maka Allah datangkan fadilahnyo 10.000 malaikat baibadah, dan 10.000 orang haji dan umrah, dan 10.000 orang mati syahid. Hadis sahih. Satu lagi yang paling istimewa, barang siapo yang mangusap kapalo anak yatim, dek sayang wak, Pak, nampak dek wak anak yatim. Anak yatim ko urang nan indak baayah. Ha, pi jan manunjuak lo, Mak. Awak ayah ko ado anak. Ha, tu jan dikusuak lo palo den. Anak yatim ko kan anak, anak. Kalau urang gadang ko mati ayah, ndak anak yatim lah. Ah, dengan sayang awak nak, rajin sekolah nak yo. Ah, sayang dek ibo awak caliak, eh. Wak usap kepalanya. Allah tingkatkan derajat kito sebanyak rambuik anak yatim tadi. Itu menurut keterangan Rasulullah. Kalau baitu batanyo wak cek ko, baa kok sampai sagadang tu nah pahalo puaso Muharram? Tahu kah ibu-ibu, sebelum turunnyo perintah, "Ya ayyuhallazina amanu, kutiba alaikumus siyam," Rasulullah mewajibkan kepada umat puaso Muharram dulu. Sebelum turun perintah puaso Ramadan. "Ya ayyuhallazina amanu, kutiba alaikumus siyam." Itu turunnyo di Madinah. 9 tahun Nabi ka maningga. Sabalun tu ko, ndak ada puasa Ramadan. Apo yang diwajibkan Nabi? Puaso Muharram. Kenapa diwajibkan? Kenapa? Ada apa? Muharram bulan yang dimuliakan Allah. Baa mulia bulan Muharram? Tu caliak. Allahumma ya qabila taubata Adamu alaihi salam yauma Asyura, wa ya rafi'a Idrisa ila samai alaihi salam yauma Asyura, wa ya maskina safinati Nuhi ala judi alaihi salam yauma Asyura. Allah tarimo tobaik Nabi Adam 10 Muharram. Allah daratkan kapa Nabi Nuh di Bukik Judi 10 Muharram. Allah angkek Idris sampai ka langik, sampai ka surga, juga 10 Muharram. Muharram. Alai ko, Allah cegakkan panyakik Nabi Ayub alaihissalam yauma Asyura. Lah suah kalau doa, wa ya kasyifad durri Ayyub alaihissalam yauma Asyura. Wahai ya Allah, wahai Tuhan yang telah mencegakkan penyakit Ayub alaihissalam 10 Muharram. 10 nabi istimewa. Nabi Ibrahim, ini, Bu, yang hebat. Nabi Ibrahim tu dipanggang, Pak. Ndak asing lagi tahu awak sejarah bahwa Nabi Ibrahim tu dibakar. Dipanggang Nabi Ibrahim. Tapi keluar daripado api Rajo Namrud ini, juo 10 Muharram. Doa tu. Wa ya ghiyasa Ibrahima minan nari Namrud laknatullah yauma Asyura. Wahai Allah yang telah mengeluarkan Nabi Ibrahim daripado bakar Nabi Rajo Namrud, laknatullah 10 Muharram. Ini, Bapak Ibu, keistimewaan seorang. Cik yang paling hebat. Wa ya khaliqa Jibril wa Mikail wa Israil wa Israfil alaihissalam yauma Asyura. Wahai orang yang telah menjadikan Jibril, menjadikan Mikail, menjadikan Israil, menjadikan Israfil 10 Muharram. Jadi isinyo, Pak, kalau diprediksi, puasa Asyura tu puasa mengenang jasa. Puasa samo kiro-kiro mengheningkan cipta. Mengingat jasa para pahlawan yang berjasa pada negara kita, mengheningkan cipta, dimulai. Ah, tu tinggi nilai tu, Pak. Walaupun sangijau nan main cipta tu, paling ado sajam tu, Pak. Paling 2 minik lah, Pak. 2 minik, 3 minik. 2 minik, 3 minik. Tapi mahal itu. Takah tu lo, puaso Muharram hanya 1 hari atau 2 hari atau 3 hari. Tis'a, asyara, sambilan, 10, dan 11. 3 hari, ko puaso 10 hari, baa ko? Rancak ko talok puaso satahun buliahnyo, kecuali hari yang diharamkan. Ma hari yang diharamkan, Tangku? 1 Syawal, hari tasyrik nan tigo. Ah, kalau itu, jan cubo puaso lah. Tapi kalau puaso sunaik tiok hari, baa ko buliahnyo? Jadi kini a kaji ko, Tangku. Untuak maingek sejarah tragedi-tragedi besar ini, mako Nabi maanjurkan kapado kito puaso di 10 Muharram. Bilo ari tu, Tongko? Apo niaik e? Ah, baru tibo kaji nan. Bilo ari tibo siko? Bilo bilangan awak siko sahari Muharram awak? Kalau di ambo, sahari bulan Muharram ambo ari Kamih. Dan deh bilo? Kamih lo, nuruik lo. Kalau apak libur ka kantua hari apo? Libur hari Selasa. Ah, berarti hari Selasa di nasional. Hari Salasa kalau maikuik nasional, wah. Kalau maikuik urang bilang Rabaiyah, hari Gabaa. Kalau maikuik bilangan Khamsiah, hari Kamis. Mano batua ko? Betul tiga-tiganya. Oh, ndak ado, Ngku. Jan sampai ndak ado. Ini masalah khilafiah. Bako batua sado e. Kito saling menghormati. Pendapat-pendapat ulama MUI kito hormati. Pendapat urang ahli tasawuf atau ahli tariki atau urang bilangan Rabaiyah, kito hormati. Bilangan urang Khamsiah jo kito hormati. Kenapa? Katigo-tigo e adolah mancari reda Allah tujuan e. Ado urang kiro-kiro bapikia mambuek suatu amaliah untuak mancari marah Allah. Ado urang ganti tadi apa? Baa kok puaso na den supayo bangih Tuhan tu ka den, ado tak? Tu cari tu pikiran ado, ado lah. Ayo lai suengko. Sia tu urang rumah awak nomor 7 ah. Manyo alun lahia lai. Ah, yo dek alun lahia tu mah tidaknyo. Lah, ulama, ibu-ibu yang berhormati. Jadi ngku ndak buliah awak manyalahan urang nan puaso lambek, jangan. Ako lambek puaso e. Wah, bulan je lah gadang je lah puaso lai dah, kecek. Adi namo tu WN adi, oke lah. Kalau awak puaso mancaliak bulan lah nampak, kok ndak nampak-nampak bulan, baa? Tu ndak puaso-puaso ang tu lai. Ndak kato kecewa kek paja tu. Wah, baa ko capek dah ko bulan lah nampak. Dek nampak bulan puaso, ko ndak nampak-nampak bulan baa? Tu ndak puaso lai dah. Tu baa caro kaji sabananyo ko? Caro kaji maniliak hanyo sakali. Nan maniliak untuak puaso dan untuak bagayo ni neh. Gayo haji ndak ado subuah tu Nabi maniliak dah. Tu mako di gayo haji urang maikuik bilangan Khamsiah atau bilangan Rabaiyah. Lah, kito masuak. Kalau hari Salasa, Pak, bilo tibo 10 yo, Pak? Salasa, Salasa, salapan. Gabaa, sambilan. Kamih, 10. Barati pas ari Kamih. Kini apo isi ko? Satu, Akaik, Sinayan, Salasa, Gabaa, Kamih awak puaso sunnah. Kalau awak sahari bulan awak ari Gabaa, bangko. Gabaa, Gabaa salapan, Kamih sambilan, Jamahaik 10 awak. Silakan puaso sunnah. Bangko kami maikuik ulaan mangko Syekh Burhanuddin, nan baguru kapado Syekh Abdul Rauf Al-Singkili, yang baguru kapado Syekh Ahmad Al-Kasasi Al-Madani, bilangannyo khamsiah, mangko sahari bulannyo salah Kamis, Kamih, Kamih salapan, Jamaik sambilan, satu, 10. Silakan puaso. Eh, baa ko puaso lambek, den manuruik guru den, jawab lah, awak aman. Tu caro urang baguru. Ayo, baa ko puaso. Antah urang den lah puaso, nampak den tu puaso lo den. Nah, ko gawai nanti. Imbau urang banyak tu, tu. Kama ka diimbau sadolah. Allah, Allah. Apo? Awak aso dikarajoan aja di urang Facebook. Awak disoting lah nampak di urang banyak. Urang tu gratis je mangaji tu, tu. Jadi dibalian ni pulsa aja tu minggu tu. Ah, ulang baliak, bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin, maingek wakatu kito lah apo, lah singkat, kito kaji lai, arinyo terserah, silakan awak puasa hari, apo tu, Pak? Kamis. Kamis batamu lai, Pak, ya? Nan ini Selasa, ya, Pak, ya? Silakan puaso hari Jumat, silakan puaso hari Sabtu. Niatnya apa? Niatnyo biar global, biar seluruh puaso sunat, satu saja. Kalau awak puaso bulan Muharram, kito puaso sunnah, ndak paralu dibaco nah, nawaitu sauma gadin fi asyara Muharram, ndak paralu panjang takah tu lah. Cukuik, nawaitu sauma gadin sunnatan lillahi. Sengaja aku puaso bisuak pagi sunaik karena Allah. Ah, puaso mangko, puaso Muharram, sabab awak bulan Muharram karajo mah. Disabuik lo pado 10 Muharram deh, bang, ku ancak bana, tapi sakik utak deh mikir deh. Nan simpel aja dah. Sengaja ku puaso bisuak pagi sunaik karano Allah. Kok di karajoan bulan Muharram berarti puaso, kok di karajoan bulan Rajab berarti puaso Rajab. Kalau di karajoan bulan Sa'ban berarti puaso Sa'ban. Kalau di karajoan bulan Syawal berarti puaso Syawal. Tu niaik awak tu, Ngku. Bapak Ibu, Ibu dunsanak yang berhormati, inilah yang mahal. Kalau dietong hasilnyo, 10.000 orang mati syahid, atau 10.000 urang haji dan umrah, bara ongkoh ka Makkah kini pulang baliak kalau naiak haji, Pak? Tapi 20 juta. Ka Makkah haji, haji. Oh, haji 30, 30 labiah, nah. 30 juta lah murah yo, ambiak nah. 33. 30 juta sorang haji. Awak diagiah pahalo di Allah 10.000 haji dan umrah. Bara pitih tu. Ah, pi urang arah tu nah banyak, nyo santai tu je, Pak. Tai iyo, tai indak. Tapi cubo bisuak. Bisuak pengumuman-pengumuman di kantua wali nagari, pembagian pitih 2 juta sorang. Sia nan lambek dak lebiah, dak, sia nan dak tibo laki jam 8, bului, kini je pai gitu. Ditunggu sampai pagi. Iyo, 2 juta je, Bang. Pembagian pengumuman bahwa besok ada pembagian 2 juta sorang dari Jokowi nyo ka kamari, diagiah tok ongkoh dulu. Misalnyo, kayak. Awak kan bangga lo Jokowi ko jadi presiden. Urang Piaman asli mah. Jokowi. Babo, nyo namo Jokowi, pi dek nyo kano nyo ajo tu, ba Jokowi wak ke. Tu sabab tu. Awak bajo tu Jokowi ni. Lah suah lo, suah nyo jadi presiden. Lah naiak inggik ke kini ko. Dolar lah 15, la ilaha illallah. Siang je kan aja. Kau milih lah, liak. Ah. Siapa tu Wuhan? Oh, yo, yo, sanak etek tu, eh. Iyo, maaf, tu takana dek ambo tadi tu. Yo, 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 sapa sukuan etek? Iyo, sapa sukuan? Oh, sanak anduang, oh, sanak anduang. Iyo, iyo, sanak anduang. Kan sapa sukuan jo tu nyo sanak anduang tu. Sanak anduang Jokowi malah nyo pati tu. Ah, dia etek duduk aja tu, tu, kalau insyaallah. Ah, ulang baliak, Bapak Ibu kaum muslimin yang berhormati. Kini, tu caliak sistem perbandingannyo. Kalau urusan akhirat, urang maremehkan. Padahal akhirat tu yo bana. Yo akhirat tu akan kito temui, akan yo bana basobok. Innallaha la tukhliful, Allah ndak pernah mamungkiri janji. Lahum jannatun tajri min tahtihal anharu khalidina fiha. Bagi mereka surga yang di bawahnyo lalu sungai, yang min tahtihal anhar, dan mereka kekal salamo-lamo dalam sarugo. Ini abadi. Sementara dunia lah bakali disabuik Tuhan dalam Quran bahwa dunia hanyo mataul ghurur. Lahun wa la'ibun, hanyo permainan saja. Pikir we, dek dunia ko lah kito nan mambunuah. Dek dunia ko lah kito nan basalingkuah, nan bacakak, nan indak bakasapoan. Aduh, alah kurang eh kini udah dibuek tu, eh. Dek gara-gara pinang sabatang, 7 tahun dak bakasapoan. Dek au ni mambaduik bunyi bantuak anu je, bantuak urang tacirik je nampak dek den. Itulah dek kau pinang den. Pinangnyo 3.000 sakilonyo, balapuah 7 tahun tu gara-gara urang mancari pinang aja. Padohal pinang tu 3.000 je ndak ka bisa masuak akhirat doh. Samantaro ini janjian Allah, 1.000 orang mati syahid, 10.000 orang haji dan umrah, 10.000 orang, atau tadi yang pertama tadi 10.000 orang yang melaksanakan haji dan umrah, 10.000 orang yang mati syahid, dan 10.000 malaikat beribadah. Itu fadilah puaso Asyura. Tapi dia tidak mau. Lah didanga kaji ko, bara urang ko nan mandanga kaji, ambo prediksi bisuak ko hari Kamih jam 1 nan ka puaso paliang-paliang ko agak batigo. Cek bisuak ko, Pak. Kan lah. Alah, kalau bantuak jo kaji ni. Tunggu, Pak, ambo dak puaso bisuak ko. Cak dulu ya ni. Baa ndak puaso, Tungku? Ambo bisuak-bisuak barangkek ka negeri, oh, Tanah Rencong bahaso Aceh ko dah. Ambo barangkek bisuak ka Aceh, insya Allah jam 7, 8 pagi start. Insya Allah tibo di Singkil, langsuang ka Kuala, langsuang ka Medan, langsuang ka Indonesia, ka Indonesia. Cik angka mang. Wah, Jelek dia angka, ya. Cik angka. Masuk ka Malaysia jo ka Thailand jo. Langsuang ka Sumatera Barat baliak, itu manampuah hari ambo sampai hari Satu atau hari Akaik dalam jadwal ambo itu. Besiko ka Singkil, Sanayan, barangkek Sanayan, Salasa Gabaa tibo di Kuala, Kuala barangkek Kamih tibo Jumaik di Medan, barangkek Jumaik sore tibo Sabtu di kampuang atau Minggu pagi, insya Allah tibo di Indonesia, di Suko Badia. Isi ajo urang sabuik. Jadi ambo tamasuak musafir bisuak ko dalam 10 Muharram. Mungkin ambo ko ndak talalu puaso, mau cak ambo sabuik leh, pado ambo beko jadi lilin, urang tarang awak kalam, cak sabuik leh, Pak. Ambo mungkin ndak bisa puaso, karano ambo dalam parjalanan. Nah, jadi kini kito simpulkan kaji. Yang partamo sakali, ambo ingin buktikan, tadi lah ambo buktikan, ma nan benar, bilangan Hijriyah benar atau bilangan Masehi? Lun ngarti lai. Bilangan Islam nan batua atau bilangan Nasrani? Lun ngarti jo lai dah. Bilangan Muharram nan batua atau bilangan Januari? Muharram. Berarti kalau sudah ko tolong buek bilangan tu bilangan Muharram. Kok lai anak awak, bara ari timbua kini ko Rajab, ko Rajab tu. Awak kan lah terkontaminasi, lah tacampuri di alam ko dulu. Lahia 1 September. Tahun bulan 9, tahun 73. Itu dah takana tabara ari bulan muluik, takana tu, Pak. Nah, bisa cari nyo deh. Di nu kan bisa cari tu, Pak. Bisa semua tu. Nah, di bulan awak nan ka dipakai bisuak ko Muharram. Ndak nak awak pakai itu, pi jan lupokan. Tabuik. Urang nan Muharram ko dak pamek kalau nyo tabuik apa dia? Tabuik, alai. Sapa, alai. Muluik. Jan malu-malu lo, batua nyo dah. Tabuik, Sapa, Muluik. Adiak Muluik. Cucu, apo lai? Adiak, iyo, iyo dah jurus apa tu? Cicik Muluik, Adiak Muluik nan partamo, apo bahaso siko? Adiak Muluik nan partamo, Adiak Muluik nan kaduo. Alai. Carai. Lamang. Sumbareh. Sumbareh, ayo, sudah bacarai, buek sumbareh. Iyo, sumbareh. Sumbareh. Alai. Lamang, puaso gayo. Adiak gayo, gayo, ha. Itu maksudnyo lah. Baa mangko banamo bulan Lamang ko? Karano urang mambuek lamang ka bulan puaso, maanta lamang, mandoa, balamang ka bulan puaso. Baa banamo sumbareh ko, urang buek sumbareh. Baa namo bulan Muluik ko, urang dek mauluik Nabi. Nah, ambo inginkan sanang hati wak ne manimo Muharram ini. Ndak tahun kini ko ndak terperingati di awak, tahun depan. Memperingati 1 Muharram ko ado Nabi buek ko? Tidak. Bid'ah ni, Tuangku? Iya. Baa kok ado Nabi memperingati 1 Muharram? Bulan tahun Hijriah dibuek setelah Nabi meninggal 3 tahun. Di Khalifah Umar bin Khattab baru baciek apo tahun awak buek ko. Sejarah panjang, tapi waktu ndak ada. Berarti Nabi ndak ado tahun baru tu, ndak ada. Berarti bid'ah tu, iya, bid'ah ko? Bid'ah yang diagiah pahalo oleh Allah. Bid'ah ko tigo je. Ado bid'ah nan haram. Ado bid'ah ko nan sunaik, ado bid'ah ko nan wajib. Awak dek kadang ndak tahu, a ko bid'ah. Jan cameh lah kecek dengan bid'ah. Maulid Nabi bid'ah ko, iya. Nabi ndak pernah Maulid Nabi badikir tu ko. Tapi Maulid Nabi ini diagiah pahalo oleh Allah, berarti maulid ko sunnah. Baa kok pahalo ko? Cubo kito prediksi. Partamo sakali maulid tu acara partamo Al-Fatihah. Ila hadratin Nabil Karim Mustafa wal Habibi Mujtaba wa tu apo namonyo, Mak Labai. Mak Labai nan tahu tu nyo, awak dak jaleh main awak tu. Ha, tu tu. Ha, Fatihah. Cubo baco Fatihah tu bapahalo atau badoso? Bah, aku lah jauah je pangana awak ni, sudah ngaji ni, kawan. Oh, iyolah, labiah bana. Iyolah, patuik lah, ungku lah, kayaknyo 10, kayaknyo 11 je lah, awaknyo lah, labiah tu latiah awak je. Lah, pahalo. Dah tu basalawat Nabi, bapahalo. Sudah tu makan bersama, mandoa, berpahala. Sudah tu makan bersama, sunnah Nabi. Jadi sunnah. Di nan haram mah bid'ah ko. Haram nan bid'ah haram, pekerjaan agama yang manyababkan urang babuek doso. Contoh eh, nan capek je. Awak manyabuik tahun baru Islam, diundang misara molai. Dengan tibo misara molai, urang bajoget, urang mabuak, urang bacewek, dengan sibonyo misara molai tadi, dengan urang barogu tadi, urang badansa-dansa, sumbayang tingga, berarti memperingati 1 Muharram dengan baorgen hukumnyo haram. Tapi memperingati 1 Muharram tu angku dengan berpuasa, dengan bersalawat Nabi, dengan berceramah, dengan tabligh akbar, mengundang guru-guru ulama besar untuk nambah keimanan keyakinan, itu sunnah berpahala di sisi Allah Subhanahu. Ma bid'ah nan haram tu. Bid'ah ko tadi definisi karajo agamo nan indak dibuek, dicontohkan oleh Nabi. Ma nan wajib ko? Ado lo bid'ah ko nan wajib. Ado. Nah, ma nan wajib ko? Satau awak eh, Nabi naiak haji dari Makkah ka Madinah naiak apo eh kati, Pak? Dari Makkah ka Madinah tu zaman Nabi naiak apo urang pai ka Madinah? Ka Makkah. Unto. Naiak unto. Kalau awak naiak unto lo, 4 tahun ka tibo di Makkah. Bilo unto tu bisa baranang? Awak wajib bid'ah naiak pesawat. Ado Nabi mancontoh naiak pesawat tu? Ndak ado doh. Jadi bid'ah eh wajib. Wajib awak naiak pesawat. Nabi ndak ado mancontoh itu tu doh. Nabi mancontohan kalau pai ka Makkah tu adolah pai haji naiak unto. Tu contoh Nabi nyo. Tu awak buek ni unto dah, Pak. Ah, batua tadi awak tu mah. Ah, jadi kalau ado urang mangecek bid'ah, sudah ko tolong salasai luang, lelo lang bid'ah-bid'ah je dang. Tu dang. Allah, Allah. Ah, jadi masalah bid'ah tu kito salasaian. Bid'ah tu bukan hukum, Pak. Bid'ah tu bukan hukum. Hukum dalam Islam tu halal, haram, sunnah, wajib, mubah, mukarwah. Itu hukum dalam Islam. Kalau bid'ah tu perkataan yang mengatakan bahwa urusan agamo nan indak dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi ado nan sunaik, walaupun ndak dibuek oleh Nabi, tapi sunaik awak mambuek. Ma contoh ko? Fa'lam annahu la ilaha illallah. Ndak ado Nabi mancontoh zikir tu, ndak. Assalamualaikum. Tapi baa mako dianjurkan ko? Karena berpahala di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Ado Nabi mandoa basamo sudah sumbayang tu ko? Amin, urang sadoalah, ndak ado. Tapi baa ko dibuek dek awak? Karena diagiah pahalo dek Allah, Pak. Karena diagiah pahalo dek Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, mako jelaslah dek kito, Bapak, dunsanak ambo yang ambo hormati, bahwa bid'ah ini bukanlah haram semuanya. Ko walago pagai awak samo awak, ndak samo jo we urang dikecek ne, kapie. Kalau di ambo, globalnyo nyo, Pak, mamandang urang. Contoh kini nan marak bana masalah jangguik jo jingkrang. Nabi bajangguik kan? Ah, jangguik tu hukumnyo sunnah. Kalau bajangguik, wak batangku, bapahalo. Kalau ndak bajangguik, ba? Ndak badoso. Jan dikecek lu ndak maikuik sunnah. Kalau bajangguik, jan kecek kambiang, eh. Ah, jan dikecek urang kambiang. Urang galak tu, ah. Oh, lah mulai lah bajangguik ni. Kambiang, eh. Besok pagi. Tapi, nan ma jangguik nan sunnah ko? Jangguik nan dipelihara, nan barasiah. Dibuek jangguik sampai ka bawah, basasaubuih lo jangguik di bawah. Alah, ah. Eh, wah, deh. Lah, masalah tampuan dari kue siko. Tu haram hukum, eh. Jangan sesuai rumah, ya. Bau tu tak lah, eh. Kadang basalisiah awak 4 kilo ni. Ah, tu suuzan awak tu. Sangko bubuak, tapi kalau dibarasiahan ndak apa-apa. Sunnah. Panjang mah tu rancak dah, Bapak, ah. Sawah jenggo. Sawah jingkrang. Ini sunnah Nabi. Bagus sunnah Nabi. Zaman Nabi harus jingkrang. Kalau Nabi jalan kaki, padang pasir, cari unto, sambuah, sagalo macam. Kalau kini ndak dibuek jingkrang, kito ndak, bukan ndak sunnah. Kito naiak oto, Pak. 5 ari kain ko dipakai, lo kena najis, Pak. Bola lagi birik, kalau 3 malam birik, iko kan macam. Yo, Pak, air. Yo, sajak dulu. Aku langsung usul. Tapi kalau zaman Rasulullah, nyo bajalan kaki, bajalan jo unto, banyak tai unto, ah, tu diangkek lah. Ciek lai pakaian Rasulullah tu ndak sabanyak pakaian kito doh. Kito apo, Bapak? Alhamdulillah, sederhana bagini. Adi jan beko, ko urang ko sawah sentiang, awak sawah dalam, samo tu nyo. Sentiang maikuik sunnah Nabi tu ko betul. Jadi urang nan ndak sentiang tu ko bukan ndak maikuik sunnah, bukan inyo malawan sunnah, ndak badoso ge doh. Ah, di tu jan awak beko murah terprovokasi, nampak urang bajangguik tu, wah, anda alah, alah, sasek. Ah, beko tau awak nan sasek tu. Mangecekan urang sasek tu je lah badoso tu. Beko urang tu ka sasek. Cubolah, di ma sasek, eh? Iyo nyo bajangguik, eh, ko tu bajangguik, baa sasek? Awak nan lele tu yo. Awak ndak tantu hadis Nabi, awak tu kecek urang sasek. Ah, sudah tu awak diuji dek Tuhan lai. Ah, ciri nginiang-nginiang jo mati. Bukan artinyo. Lah, jadi Bapak Ibu kaum muslimin yang berhormati, kito kambali ka pokok permasalahan kito. Ah, kaji kito malam kini, kito membuktikan dengan secara fakta bahwa tahun yang benar itu yang dipakai adalah tahun Hijriah. Bulannyo bulan Muharram, tahun baru. Mangko salah satu amaliah kito di bulan Muharram adalah puaso di hari nan ka-9, hari nan ka-10, dan hari nan ka-11. Ini hikmahnyo banyak. Kalau bisa, anjuran dari para ulama kito Pariaman, khususnyo mandoa di hari nan ka-10, namonyo doa Yauma Asyura. Kalau urang tuo-tuo mengenal payuang, doa payuang Panji Siti Pati, ndak ado Nabi buek tu, ndak, bid'ah ini. Ya, tapi bid'ah yang diagiah pahalo oleh Allah. Baa ndak bapahalo, eh? Nah, inyo urang awak dimakan nasi sasuok surang, baa dapek pahalo. Kanyang pulo, ya? Kanyang paruik, asiang lo deh. Tu tahu lo ambo tu nyo tu. Iyo, ko sacaro apak mandoa. Nah, iyo, urang tu lah makan sapinggan surang nasi apak. Tu bara pahalo itu? Kalau basadakah nasi tu, ah. Tapi ko mandoa ka Tuhan, maminta ka Allah, dia kan ancak karajonyo tu. Untuk apo itu dituding? Baa ko ndak urang nan palacur tu dituding? Baa ko ndak urang nan sasek, nan korupsi tu kan dituding? Mungkin ka samalang ane korupsi, ha, alah urang e. Kota, kabupaten macam. Kota Malang 39, nyo 30, 42 je, 44. Ampek urang nan dah korupsi. Ayo dah malang nasib kota tu. Ha, ko baa ko ndak itu mantah. Baa ko ndak itu kecek bid'ah tu, bid'ah haram tu mah tu. Tapi baa ko urang mandoa basamo dibantah, urang manuju hari dibantah, urang mandoakan mayat dibantah, urang indak bajangguik dibantah, urang bajangguik disalahan, baa ko sampai takah itu awak? Ah, ikolah nan dikecek dek MZ tahun 20 tahun yang silam, bahwa Islam menghancurkannyo di akhir zaman, bukan dengan mambunuah pesantren, bukan mambunuah ulama, baa nyo kotori utak generasi muda, eh. Lah bacakaknyo samonyo lah, abih lah, saudara. Jadi oleh karena itu, kito tingga saketek nyo lai, Ibu. Kok wirik ko muko tingga bantuaknyo lai, ha. Urang ka sudah nyo tibo, anu, ah, pi dialah, tuntuang. Dek yakin awak, Pak, ah. Tuntuang tibo, kok indak baka tadi tu, ha. Ah, mudah-mudahan ado lah, Kang. Alhamdulillah. Tuntuang dek yakin awak pulang kaji, mohon maaf, tadagai jo talunak. Ah, barakaik guru sampai Nabi rahmat Allah, salamaik dunia sampai akhirat. Ambo minta doa Bapak Ibu nan di lua jo dalam, ambo bisuak insya Allah beserta rombongan, beserta jamaah akan melanjutkan perjalanan ambo ka Singkil, langsung ka Banda Aceh, langsung Medan, dan langsung pulang baliak. Mudah-mudahan kito salamaik pulang baliak, nan pai jo nan tingga diridhoi Allah. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.